пулнӑран, ыр хӑнасем килсех тӑнӑран, килсех курас терӗм тус-тӑван, манӑн чӗрем ҫапла хушать. Мӗн тӑвас? Аван-и, хисеплӗ тӑвансем, юратнӑ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кун ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ те савӑк кун хамӑрӑн чи ҫывӑх та юратнӑ тӑванӑмӑрсене, аппапа йыснана, Чӗмпӗр облаҫӗнчи Целина поселокӗнчи Надежда Тимофеевнӑпа Алексей Егорович Яковлевсене ҫемье чӑмӑртанӑранпа 45 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑмӑлтан ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӗсем иккӗшӗ те мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Чӗмпӗр облаҫӗнчи Целинара фермӑра ырми-канми тӑрӑшрӗҫ. Ҫӳпҫипе хупӑлчиех Яковлевсем пӗр юрра юрласа, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнса савӑнӑҫа та хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Виҫӗ хӗр ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫӳреҫне тӑмашкӑн пулӑшрӗҫ, вӗсене мӑшӑрлантарчӗҫ. Паянхи кун ултӑ мӑнукпа киленсе, йӑпанса, савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Шевле пек ачасем кукашшӗпе кукамӑшне вӑй-хӑват кӳрсе, хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑ аппапа йысна, мӗнех сунарҫӑ сире? Ҫак 45 ҫула эсир мӗнлерех хитре пурӑнса ирттертӗр, малашнехи пурнӑҫа та алран ал тытӑнса утма сывлӑх пултӑр сирӗн. Ачасемпе мӑнуксем сирӗншӗн яланах пурнӑҫ тӗллевӗ пулса вӑй-хӑват парса тӑма пултарччӑр. Сирӗн вара иксӗрӗн пӗр-пӗрне хисеплесе, упраса, ҫур сӑмахран ӑнланса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Хисеплӗ аппапа йысна, эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсир пире пӗрмаях ырӑ тунӑ, ырӑ тӗслӗх кӑтартса пурнӑҫӑн тӗрӗс ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ҫавӑншӑн сире ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Пурнӑҫра мӗн ырри пур, ҫавна сире сунатпӑр. Тӳпере тӑри сасси пек шӑнкӑртатса юхакан илемлӗ пурнӑҫ, анлӑ Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр, асамат кӗперӗ пек асамлӑ кун-ҫул пултӑр. Ӑнланнӑшӑн, хисепленӗшӗн, юратнӑшӑн, кире хӑҫан та тарават кӗтсе илме пултарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Сире хисеплесе, юратса Шупашкар хулинче пурӑнакан йӑмӑкусемпе шӑлусем тата вӗсен мӑшӑрӗсем Носовсем, Козловсем, Алексеевсем. Пилӗк ҫивӗч хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи ялтӑрать, хӗвел шевли кулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Уважаемая, горячо любимая наша учительница Валентина Михайловна Табакова, поздравляем вас с самым светлым днем, днем вашего рождения. Желаем солнечного света, друзей за праздничным столом. Пусть будет жизнь ваша согрета любовью, радостью, теплом. Пусть все, что в жизни сердце любит, придет на многие года. Пусть в жизни все нормально будет. Сегодня, завтра и всегда. 11 января 1959 года в поселке Карасьяры Юринского района Марийской республики в семье Шумиловых родилась самая красивая, задорная девочка Валентина. В 1970 году семья переехала в Шемуршинский район Чувашской республики, где Валентина продолжила учиться в Трехбалтаевской средней школе. После окончания школы проработала в этой же школе пионер-вожатой. А в 1978 году поступила в Чувашский государственный педагогический институт имени Ивана Яковлева. В стенах этого же института встретила свою любовь молодого студента, будущего учителя физической культуры Вячеслава Геннадьевича Табакова. И в 1980 году создали семью. После окончания института в 1982 году семья Табаковых переехала в село Бичурга-Баишево Шемуршинского района. В Бичурга-Баишевской средней школе Валентина Михайловна преподавала уроки русского языка и литературы. В последующем стала заведующей по учебной части. Вячеслав Геннадьевич преподавал уроки физической культуры. Крепкая, дружная семья воспитала сына Андрея и дочь Маргарету. С 2001 года по настоящее время Валентина Михайловна работает в Урмарской средней общеобразовательной школе учителем русского языка и литературы и заместителем директора. За годы педагогического стажа Валентина Михайловна имеет очень много наград, медалей, достижений, высших почетных грамот. Она является победителем районного конкурса «Учитель 1991 года Шемуршинского района», «Учитель 2005 года Урмарского района», победителем республиканского конкурса фестиваля «Педагогические идеи. Открытые 2007, 2008, 2009, 2010 года». Награждена золотой медалью «Элита российского образования» за высокий профессионализм и творческую инициативу в 2012 году. Занесена швейцарским издательством сборник «Успешные люди России». Имеет гран-при Всероссийского конкурса педагогов «Имя твое, учитель» 2016 года. Победитель межрегионального конкурса «Аксаковские чтения» 2018 года. Награждена медалями «Почетный работник общеобразования Российской Федерации». Эти достижения невозможно даже перечислить. Ее работой, ее трудом можно только восхищаться. Сколько пожеланий скопилось для вас, ведь вы заслуживаете только наилучших слов благодарности. Дорогой наш учитель, примите в знак уважения букет сердечных поздравлений, собранных ребятами нашего класса. Вы дарили нам знания, мы вам дарим любовь. Вы опекали нас, оберегали от ошибок. Вам в подарок наше уважение. Все, что можно пожелать, всю жизнь оставаться собой, четким, отзывчивым, искренним, честным и мудрым человеком. С наилучшими пожеланиями выпускники Бичурга-Баишевской школы Шемуршинского района 1998 года. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗм кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах кайӗ-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах кайӗ-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм, ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Лариса Николаевна Васильева родилась в селе Яльчики Яльчикского района 9 января 1969 года в семье Валентины Ивановны и Николая Григорьевича Петровых. Сегодня Лариса Николаевна отмечает юбилей в кругу самых близких и родных. Всю свою трудовую деятельность отдала воспитанию подрастающего поколения. Она прошла большой, трудный, но вместе с тем интересный, насыщенный большими событиями жизненный путь. Благодаря трудолюбию через ее руки прошли десятки и сотни воспитанников, которым привили любовь к труду, жизни, помогли встать на жизненный путь. После окончания школы в 1986 году поступила в Чувашский государственный пединститут. В 1988 году вышла замуж. Вместе с мужем Александром Михайловичем воспитали двух детей – сына Сергея и дочку Диану. Имеет замечательных внуков – внука Митью и внучку Александру. Молодым, начинающим педагогом с высшим педагогическим образованием многие годы она была учителем начальных классов. С 1992 года работала заместителем директора Яльчикской средней школы. С 2007 года она является директором Яльчикской средней школы. Лариса Николаевна – мама, бабушка, коллега. Хочется пожелать нашей уважаемой и дорогой Ларисе Николаевне Васильевой долголетия и здоровья. И примите это прекрасное стихотворение. Пусть здоровье ваше будет крепким, пусть ласкает солнышко теплом, пусть родные, близкие и дети наполняют радостью ваш дом. С уважением родители, дети и коллектив Яльчикской школы. Поставьте, пожалуйста, песню в исполнении Алексея Московского. Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса вӑхӑтпа утатпӑр тан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне, ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе ан тар, ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе ан тар, ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе ан тар, ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Халӗ сенкер экран умне Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Веселовка ялӗнче пурӑнакан пирӗн юратнӑ инкене Юлия Харитоновна Ванюшинна йыхравлатпӑр. Ку салама Ванюшинсемпе Ильинсем илсе ҫитерчӗҫ. Пирӗн шӑпари чи кирлӗ, пӗлтерӗшлӗ, ырӑ, хаклӑ, ҫывӑх ҫыннӑмӑра Юлия Харитоновна Ванюшинӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан савса, чӗререн юратса саламлатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Валерий Кирилловичпа 41 ҫул шӑкӑлтатса пурӑнаҫҫӗ. Ачисемпе, мӑнукӗсемпе, тӑванӗсемпе савӑнса ӗмӗрлеҫҫӗ. Ял ӗҫченӗсен пурнӑҫӗ авалтанах ҫӑмӑл пулманнине пурте пӗлетпӗр. Ванюшинсем те яланах ӗҫченлӗхпе урӑлса тӑнӑ. Паянхи кун та пӗр самант та пушӑ лармаҫҫӗ. Кайӑк тӗкӗпе хитрине, этем ӗҫпе илемлине лайӑх пӗлеҫҫӗ вӗсем. Тӳрӗ чунлӑ, ӑшпиллӗ Юлия Харитоновна таврара пурте хисеплеҫҫӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑр, эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ тӗнче, эсӗ пирӗн телей. Эсӗ кулсассӑн ҫурт ҫуталать, эсӗ кулянсассӑн тӗнче хӳхлет. Шурӑ акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа саламлатпӑр сана юратнӑ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пирӗн чун пахчинчи ытарми чи хитре чечексенчен пӗри. Ҫавӑн пекех Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Кӑтаймас ялӗнче пурӑнакан Клавдия Харитоновна Даниловӑна, Юлия Харитоновнӑн аппӑшне те 76 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сире чун-чӗререн саламласшӑн эпир. Эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Салампа мӑшӑрӗсем, ачисем, мӑнукӗсем, мӗнпур йышлӑ тӑванӗсем, Ванюшинсемпе Ильинсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫура. Пӗр-пӗр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче пӗрре, кун-ҫула хӗвел ҫутаттӑр. Ҫак илемлӗ, хӳхӗм тӗнчере чӗререн сире телей сунатпӑр. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнма сӗтӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӑшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.